bin Abir bin Syekhi bin Arfakhsy, sampai terus kepada Nabi Adam. Nyan jeuet hafai. Tuléh dilèe. Kemudian geubangsakan nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Hasyim bin Abdul Manaf. Dan hendak kamoe sebut akan sesuatu daripada soe sebenar jih Hasyim dan soe, tanyoe kan Rasulullah kan geuboh nan dengan Bani Hasyim kan? Bani Hasyim. Hasyim yaitu allazi, orang-orang yang ditugaskan untuk memberikan air daripada Bani Abdul Manaf. Di ketika tusalihu Banu Abdul Manaf wa Banu Abduddar, di ketika berdamai oleh keturunan Abdul Manaf dan Banu Abduddar di ateueh bahagian membagi di antara keduanya. Dan Hasyim ada ia itu yang musiran, kaya. Pakon geukheun Banu Hasyim? Gobnyan ureuëng nyang tukang ditugaskan untuk memberikan air kepada keturunan Quraisy. Dza syarafin kabir, lagi yang sangat terhormat. Awal orang-orang yang memberi makan terhadap orang-orang yang naik haji ke Mekah, dan namanya Hasyim Amru. Maka tidak dinamakan akan Hasyim kecuali karena hasymihi. Gobnyan geubagi-bagi ruti, geublah-blah ruti tu. Dianya itu awal siman yang berangkat pada musim kemarau dan musim hujan. Dan keistimewaan Hasyim nyan bahwa pernah kejadian yang terjadi bak Hasyim, bahwa sungguhnya Hasyim itu keluar ia kepada nanggroe Syam, hal keadaan itu berdagang. Maka manakala datang ia akan Madinah, pulang ia akan Madinah, niscaya geupeukawen ia akan Salma binti Umar oleh seseorang daripada Bani Adi, seseorang daripada Bani Adi bin Najjar. Wa aqama indaha, tinggal ia di sisinya Salma. Kemudian keluar ia ke negeri Syam. Wa hiya inda ahliha, dan bermula dianya Salma itu masih di sisi keluarganya yang mengandung ia dengan Abdul Muttalib. Soe Abdul Muttalib? Nek daripada Nabi Muhammad. Soe nan ayah Abdul Muttalib? Hasyim. Soe peurumoh Hasyim? Salma binti Amri. Ka keuh meuninggallah Hasyim di Ghuzah daripada bumi Palestin. Ha, Palestin. Hasyim meuninggai di Palestina. Dan melahirkan oleh peurumohnya Hasyim, yaitu Salma, akan Abdul Muttalib. Thon 497 Masehi. Dan geuboh nan ianya Salma akannya Abdul Muttalib akan Syaibah. Soe nan? Syaibah. Dan tinggal ia pada Yasrib. Oh, di Yasrib, Mekah Madinah. Dan tidak tahu dengannya oleh seseorang daripada silsilah keturunannya di Mekah. Hana keluarga, usrah. Hana keluarga gobnyan di Mekah. Dan nalah bagi Hasyim itu peuet droe aneuk. Dan bermula mereka Asad, Abu Saifi, Nadlah, dan Abdul Muttalib. Peuet droe aneuk agam. Limong droe aneuk inong. Asy-Syifa, bèk na lé nyang nan siak, nyang na bak Asy-Syifa, na aneuk Hasyim. Khalidah, Dhaifah, jeuet keu boh nan lagèe nyoe siat. Dhaifah, ureueng inong nyang dhaif. Raqiyah, Ruqayyah, Raqiyah, Ruqayyah. Wa Junnah. Bèk pungo, Junnah pungo. Junnah, bèk jinnah. Wa Junnah, perisai artinya. Aneuk Hasyim dia. Nyang keu sejarah Hasyim. Ci ingat lé sejarah Hasyim. Nyang pertama, Hasyim tinggal di Madinah, geujak meurantau u nanggroe Syam, geumeukawen ngon Salma, meuninggai di Palestin. Ha? Kemudian lahé aneuk geuh, nan aneuk geuh nyan Abdul Muttalib, nyang geuboh nan deungon Syaibah. Ha. Kemudian soe Abdul Muttalib? Kemudian sungguh telah kami maklumi bahwa sungguh nyang tugas untuk bi-bi ie watèe lheueh Hasyim jatuh kepada saudaranya, yaitu kepada saudaranya Muttalib bin Abdul Manaf, kepada Abdul Muttalib. Lheueh Hasyim, ka keuh kepada Abdul Muttalib bin Abdul Manaf, dan na ia itu syarifan, sangat mulia, terhormat, muta'an, ditaatkan, dipatuhi lé ureueng laén, dza fadlin, sangat banyak kelebihan. Adalah kaum Quraisy menamai ia akannya Fayyad. Ya. Nan Fayyad. Makna Fayyad, ureueng nyang selalu memberikan karunia, kebaikan, karena pemurahnya. Maka manakala nalah Syaibah Abdul Muttalib itu wasifan, au fauqa dzalika sami'a bihi, didengarkan dengannya akan Muttalib. Muttalib daripada yang dituntutkan. Maka berangkat dia pada tuntutnya, maka manakala melihat ia, mengalirkanlah air matanya dan memeluk ia akannya dan memboncengi ia di belakangnya. Maka menegah ia sehingga diizinkan baginya oleh ibunya. Hanya saja lalu ia kepada bapaknya dan kepada tanoh hareuem, hareuem Allah. Maka geuzin ia, maka beurangkatlah u Meukah. Maka berkatalah manusia, "Nyoe Abdul Muttalib." Hanya saja dianya itu aneuk saudara lôn Hasyim. Nyang sejarah. Maka manakala meninggallah Abdul Muttalib, geugantoe lé Naufal bin Arkah, faghasabahu ia, maka geulakée ia akan segala rijal-rijal daripada ureuëng Quraisy untuk membantu di atas pamannya. Nyan keturunan-keturunan Rasulullah nyoe merupakan ureuëng-ureuëng nyang paling mulia. Putra yang terjadi bagi Abdul Muttalib. Yang pertama, gobnyan nyang phon that kueh keumbali man Zamzam dan meunan cit watée keujadian peuperangan gajah. Ha? Nyan nyang berhadapan ngon soe? Ngon Abdul Muttalib. Keujadian jih bahwa Meunyoe geumeulumpoe, geupeurintahkan lam tingeut deungon geuyue kueh man. Sabab man Zamzam nyan kana masa Nabi Ismail. Tapi dudoe ka hana deuh lé, ada nyang ka treb that masa hana meupat. Masa Nabi Ismail kali teubiet ie sigoe. Dudoe ka mutôb nyan. Ie Zamzam nyan ka mutôb. Ka keuh lam lumpo nyan. Inan na ie neukueh inan. Maka berdiri ia, bangun ia lam teungeut geuh, lam teungeut seolah-olah meulumpo gobnyan bahwa bak saboh teumpat inan di sampéng Ka'bah nyan neukueh mat. Maka bangun ia dengan yahfuru, geukueh ia, maka meupeurdapat padanya akan peukara-peukara allati yang ditanom akannya. Jadi geukueh treuk manyang cukôp le dum harta-harta karun bak binéh nyan, na peudeueng, na bajée, na méuh. Maka ata nyan mandum geucok peudeueng geupeuduek bak pintoe Ka'bah, hana geupuwoe rumoh nyoe. Meunan cit peue-peue laén nyang na. Dan geuurus ia akan memberikan ie Zamzam bagi ureuëng-ureuëng nyang jak haji watée nyan. Nyang keu nyan buet, yaitu Abdul Muttalib. Maka manakala keluarlah air Zamzam, didakwa oleh Quraisy akan Abdul Muttalib dan berkata mereka itu, "Asyrakna." Nyang kamoe-kamoe na roh sikeunan. Qala, berkata, "Wa ma ana bifa'il." Kon lôn nyang tukang peubuet nyoe. Hadza amrun, ini urusan yang dikhususkan akan lôn dengannya urusan. Maka hai tinggal oleh mereka itu akannya, sehingga keluar mereka itu dengannya kepada, yaitu tukang kahin Bani Sa'ad. Dan han rujuk mereka itu sehingga geupeuleumah akan mereka itu oleh Allah pada jalan barang yang ditunyok akan mereka itu di ateueh takhsis Abdul Muttalib dengan Zamzam. Dan di ketika itu geunazarlah Abdul Muttalib, jika datang akannya oleh Allah 10 droe aneuëk, dan sampai bahwa diteugah oleh mereka itu akannya. Jadi, kejadian jih ka meurupa-rupa nunggu bak ie Zamzam nyan, peugah ata droe maséng-maséng. Jadi Abdul Muttalib geuh meudoa teuk na jeuet beuramé aneuëk agam geuh. Beuramé aneuëk agam supaya mangat na soe peutheun ie Zamzam, soe nyang lawan gobnyan na soe peutheun. Geuh meudoa. Lahé dudoe soe-soe nan aneuëk Abdul Muttalib, teumasuk Abu Lahab. Nyan lom troh keunan dak ukeue. Yang pertama, aneuëk Abdul Muttalib, Haris. Soe? Yang kedua, Zubair. Yang keulhée, Abu Thalib. Yang keupeuet, nyan ayah Rasulullah, Abdullah. Alian paman yang setia, Hamzah. Kemudian, paman yang durhaka, Abu Lahab. Al-Ghidaq, Al-Muqawwim, As-Saffar, Abbas, nyan peue baréh. Dan na lah mereka itu 11. Maka geutamah lom sidroe treuk aneuëk nyang nan gobnyan na deuh. Kasmon. Kasman inoe. Na 13 droe aneuëk. 13 droe aneuëk daripada Abdul Muttalib. Aneuëk inong nam droe. Ummul Hakim, yaitu Baidha, Burrah, Atikah, Safiyah, Burrah, Atikah, Safiyah, Arwa, Ummimah. Kemudian nyang keulhée Abdullah. Abdullah nyoe soe? Yaitu aneuëk daripada ayah daripada Rasulullah. Mak gobnyan Fatimah bin Amru bin Aid bin Imran bin Makhzum bin Yaqdah bin Murrah. Wa kana Abdullah, dan adalah Abdullah itu yang paling elok aneuëk daripada aneuëk Abdul Muttalib. Aneuëk Abdul Muttalib nyang agam 13 droe. Tapi nyang paleng tari, nyang paleng gét, nyang paleng gagah yaitu Abdullah. Wa a'fuhum wa ahabbuhum. Kemudian nyang paleng terpelihara, nyang paleng cinta abang-abang kepada Abdullah. Mandum sayang kepada ayah Nabi Muhammad, Abdullah. Gét that akai. Dan dia itu yang dhabih, yang ingin disembelihkan. Pakon? Karena Abdul Muthalib watée geumeunazar nyang ka likot kan beuna aneuk 10 droe. Watée na aneuk nyang 10 droe, geuteugah akan nyang akhé deungon nazar. Fa ata'u, maka geutuléh nama, maka geubri ia akannya, maka iteubiet Abdullah sabe. Dan antara 10 droe aneuk na geumeunazar geusie sidroe geukurban. Watée geutarek lotre iteubiet nan Abdullah. Abdullah paleng sayang keu cara. Iko nyan na jeuet beuteubiet bila Abu Lahab beuteubiet. Beuteubiet nan Abu Lahab. Hai, tapi hana ubah lagée nyan. Na jeuet nyang paleng brok akai Abu Lahab. Na jeuet beuteubiet nan Abu Lahab. Tapi watée iteubiet sabe Abdullah. Ka keuh, wa akhadha syafrah, geucok sikin, geuhadab di Ka'bah geusie ia. Maka iteugah lé ureuëng Quraisy, ramé-ramé ureuëng ikut, "Bék, hai Abdul Muthalib nyan. Keupeue neujak sie Abdullah nyan? Kok gét ureuëng?" Nyan keuh tanyoe meunyo agak akai sayang lé ureuëng laén. Maka berkatalah Abdul Muthalib, "Kiban lôn peugét man, nyoe keuh nyoe nazar lôn. Meunyoe na aneuk 10 droe, lôn seumeulih saboh. Man keubeutulan nyang rhoh lam lotre adalah Abdul." Ka keuh musyawarah kiban cara, nyoe hanjeuet, hanjeuet nyoe, meunyo geusie Abdullah nyoe hanjeuet nyoe, meunyo Abu Lahab geusie hom keunan. Ka keuh akhé jih. Oh, ka musyawarah mereka itu bahwa mendatang ia akan Arafah. Ka keuh beurangkat u Arafah, maka peugét lom akudah nyang glah. Abdullah peuet siploh boh unta. Maka jika iteubiet di ateueh Abdullah, geutamah 10 treuk. Ka keuh peugét lom lotre dua macam. Abdullah ngon 10 boh unta. Watée geutarek, Abdullah lé teubiet. Oh, berarti tamah lom, wah, tamah han 10 boh unta, tamah lom 10 boh treuk. Abdullah 20 boh unta. Watée geutarek, Abdullah lé teubiet. Nyoe pusie Abdullah, pusie 20 boh unta. Watée geutarek, Abdullah lé teubiet. Ha, tamah lom. 30. Nyoe peue Abdullah, peue 30 boh unta. Watée geutarek, Abdullah sabe. Ka keuh sampoe troh batai 100 boh unta. Watée ka troh batai 100 boh unta nyan, watée tarek sigoe treuk, ka iteubiet, yaitu sie 100 boh unta. Ha, nyang keu nyan, keu nyan. Saboh nyawöng hareuga jih padum? 100 boh unta. Ka keu nyan keuh teutap akhirnya dalam Islam. Sehingga neukheun lé Nabi, "Lôn nyoe na keuturonan dua droe nyang geuneuk seumeulih. Nyang peurtama, nek lôn jameun geuneuk seumeulih, yaitu Nabi Ismail, geugantoe deungon kibas, dan ayah neuh geuneuk seumeulih, yaitu geugantoe deungon 100 boh unta. Ana ibnu dzabihaini, lôn nyoe aneuk daripada dua droe ureuëng nyang seumeulih." Yaitu nyang peurtama Ismail dan bapak geuh Abdullah. Akhirnya geupiléh lé Abdul Muthalib bagi anaknya Abdullah akan Aminah binti Wahab bin Abdul Manaf bin Zahra bin Kilab. Ka keuh akhirnya neumeukawen treuk Abdullah, seulamat Abdullah hana jadeh, yaitu gantoe ngon 100 boh unta. Yaitu neupeukawen treuk deungon Siti Aminah. Dan bak watée nyan, Aminah nyoe meurupakan ureuëng nyang paleng afdal ureuëng inong dalam bansa Quraisy nisbah nasab. Dan ayah gobnyan Bani Zahrah, nyang sangat mulia keturunan. Dan ba'da qalil arsalahu Abdul Muttalib, tidak lama kemudian bahwa berangkatlah, mengutus ia akannya Abdul Muttalib kepada Madinah. Nah, maka meninggal ia dengannya. Ka meninggal dengan Abdul Muttalib meninggal. Na nyang peugah meninggal Abdul Muttalib kon watée saat beurangkat u Madinah, peue cit watée geuteubiet keudeh geujak meukat u nanggroe Syam. Na dua boh peundapat. Na nyang peugah watée saat geuutus, watée saat geuutus Abdul Muttalib, watée saat geuutus Abdullah lé Abdul Muttalib keu nanggroe Madinah. Na nyang peugah lagée nyan. Yang membawa tamar. Jadi, geuyue puwoe boh tamar lé Abdullah, lé Abdul Muttalib bak Abdullah nyang keu dalam peurjalanan nyan. Na nyang peugah watée geuneuk meukat keudeh u nanggroe Syam. Maka piôh ia di Madinah, dia nyan lam keuadaan sakét. Maka meuninggal, geutanom di Darun Nabighah Al-Ja'di. 25 thon umu, muda that, muda. Ha? Umu 25 thon meninggal lah Abdul Muttalib. Wa kana wafatuhu qabla, dan adalah meninggalnya sebelum lahir Rasulullah. Yang menurut kebanyakan. 2 buleuen, na nyang berpendapat watée saat Siti Aminah mengandung dalam 2 buleuen. Ka habéh, ya? Sejarah daripada Rasulullah. Ka lheueh sejarah meunoe. Nyang pertama sejarah nek gobnyan, soe? Hasyim. Soe nan peurumoh Hasyim? Salma bin Amrin. Kemudian lé Hasyim kepada Abdul Muttalib. Le that keulebihan Abdul Muttalib, di antara jih ureuëng nyang kueh phon ié Zam kembali, ya. Ha. Kemudian, soe lom? Abdullah, ureuëng nyang paleng gét akai daripada, yaitu, keluarga aneuk daripada Abdul Muttalib, bahkan geumeunazar. Watée geumeunazar geusie rhot ateueh gobnyan. Ya, nyan sejarah singkat jih. Kemudian lahirlah Sayyidul Mursalin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Mekkah, suboh uroe Senin, tanggal 9 daripada buleuen Rabiul Awal. 9 Rabiul Awal, na saboh peundapat 12 na ukeue. Na nyang peugah 9. Makajih geutanyoe geuyue puasa aju, geuyue peringati Maulid bék 12 tok. Bék tok uroe 12. Karena na ureuëng nyang berpendapat 9 mulai phon nyoe, ya. Kadang kata mulai memperingati Maulid nyoe. Peugah sulok memperingati Maulid. Ya, uroe keu-9 Rabiul Awal, awal thon daripada tahun gajah. Ya. Dan bagi 40 thon sunyi daripada kerajaan Kisra. Ataupun na nyang peugah, oh, 22 April. 22 April thon 571. Nyan thon jih nyan. Dan geuriwayat lé Ibnu Sa'ad bahwa sungguh mak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata ia, "Manakala ulôn lahirkan akan Muhammad, keluarlah daripada kemaluanku cahaya yang bercahaya baginya akan negeri Persia, Syam." Ya. Jadi meucahaya teungku. Watée lahé Rasulullah teubiet cahaya. Geuriwayat oleh Ahmad, barang-barang yang sama, yang hampir sama. Manakala neupeulahé akannya Nabi Muhammad oleh ibunya, arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib tubasysyiruhu, ka keuh geukirém utusan oleh Aminah kepada neneknya Abdul Muttalib yang memberitahu ia dengan ka lahir cucunya. Maka datang ia hal keadaan bergembira dan masuk ia dengannya akan Ka'bah dan berdoa akan Allah dan bersyukur ianya Abdul Muttalib dan memilih ia baginya akan nama dengan nama Muhammad. Soe boh nan Muhammad, yaitu Abdul Muttalib. Ban geudeungoe nyan, begitu ka melahirkan Aminah, langsung geukirém utusan jak peugah sigoe bak nek, "Ayah tika tan lé." Ha? Ayah Rasulullah tika hana lé. Nak sampaikan sigoe bak nenek Rasulullah, bak nek Muhammad, bahwa ka melahirkan. Ka keuh geutamong lam Ka'bah, geumeudoa bak Allah, geuboh nan dengan nama Muhammad. Nyan ban awai geumeudoa bersyukur kepada Allah. Ini nama tidak ada ia itu yang terkenal dalam kalangan orang Arab. Dan geukhitan ia akannya Muhammad uroe keutujoh, sebagaimana barang yang adalah orang Arab. Ureuëng Arab lagée nyan na, geukhitan uroe keutujoh. Dia 15 thon ulôn khitan. Ha, uroe keutujoh. Dan yang pertama sekali yang memberikan ridha kepada Nabi Muhammad Suwaibah. Ya, yaitu lamiet Abu Lahab, ya, dengan Laban aneuk baginya, dan dikatakan baginya Masruh. Dan ada ia sungguh geupeurida ia, sigohlomnya Hamzah bin Abdul Muttalib. Rupanya le nyang geupeurida lé Suwaibah. Apa Rasulullah juga rida bak Suwaibah, Hamzah bin Abdul Muttalib. Dan geupeurida seutulahnya akan Aba Salamah bin Abdul Asad. Dan adalah adat kebiasaan orang Arab bahwa mencari oleh mereka itu akan anak-anak ridha, ya. Karena untuk menjauhkan bagi mereka itu daripada penyakit, supaya mangat kuatlah tubuh mereka dan konglah sendi-sendi mereka. Wa yattakinuna lisan Arab fi mahdihim. Maka menuntut oleh Abdul Muttalib bagi Rasulullah akan ureuëng nyang ridha. Jadi, ada ureuëng Arab jameun nyan, begitu melahirkan, hana geupeurida keudroe, ha? Supaya ureuëng inong nyan mangat sehat. Jadi geujok rida bak ureuëng laén. Hal nyan tujuan jih supaya mangat teujaga. Faltamasa, maka geutuntut lé Abdul Muttalib bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kheun sallallahu alaihi wasallam, akan ureuëng-ureuëng nyang peurida. Maka geupeurida baginya lé sidroe ureuëng inong daripada Bani Sa'ad bin Bakar, yaitu Halimatun bin Abi Du'aib. Ha. Halimah, ha. Geumeukawen akannya Halimah oleh Haris bin Abdul Uzza Al-Makni bi Abi Kabsyah, Abi Kabsyah. Dan saudaranya di sana daripada seurida Abdullah bin Haris dan Anisah binti Haris dan Hadzafah, nyang syedara-syedara rida daripada Rasulullah. Dan ada ayahnya Halimah itu menjaga ia akan Rasulullah dan Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, aneuk apa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nalah pamannya Hamzah bin Abdul Muttalib itu juga geupeuridha pada Bani Sa'ad bin Bakar. Maka geupeuridha oleh maknya akan Rasulullah sallam pada satu hari, dianya di sisi maknya Halimah. Maka nalah Hamzah itu radhi daripada Rasulullah daripada dua boh jihad, daripada jihad Suwaibah dan daripada jihad Sa'diyah. Rupanya, Hamzah walaupun apa geuh termasuk ureuëng nyang saboh ridha. Geukalon lé Halimah daripada berkahnya Nabi. Barang yang dikisaskan daripadanya akan nyang hireuen-hireuen. Na kejadian-kejadian nyang aneh. Watée saat Halimatus Sa'diyah geujak peuridha Rasulullah. Tah kejadian nyang aneh. Pernah kejadian bahwa sungguhnya Halimah geuteubiet ia daripada nanggroenya, daripada daerahnya, daripada daerahnya Bani Sa'ad, beserta suaminya dan aneuk mantong ubit nyang teungoh geupeuridha dalam niswah daripada Bani Sa'ad bin Abi Bakar. Jadi mandum-mandum ureuëng Bani Sa'ad nyan treun keunoe Meukah jak mita aneuk ridha. Jak mita aneuk ridha. Ha? Ureuëng-ureuëng Bani Sa'ad nyan geutreun keunoe Meukah jak mita aneuk ridha. Ureuëng inong laén jak simandum. Jak mita toh jeuet keu aneuk ridha. Qalat berkata, bermula demikian itu pada syahbah, hana kekal begitu oleh sesuatu. Berkata ia, maka dia teubiet, "Ma tabidu biqatrah wa ma nanamu lailana ajma' min sabiyana alladhi ma'ana min buka'i min ju' ma fi sadyi ma yughnihi wa ma fi syarifina ma yaqdihi, walakin kunna narjul ghaisa wal faraj. Fa kharajtu ala atan tilka falaqad adamat birrukabi hatta syakka dzalika alaihim dha'fan wa ajafan, hatta qadamna Makkah naltamis ridha, wa ma minna imra'atun illa qad arada 'alaiha Rasulullah fata'abbahu." Ka keuh sejarah jih jaklah bacut-bacut, bacut-bacut nan macam kejadian dalam perjalanan, karena gobnyan na unta-unta nyang hana tiga that, dhaif wa ajfan lom, capiek lom. Ngon unta capiek geujak ngon unta nyang dhaaf, dha'fan, beda ngon ureuëng laén. Jadi, troh keunoe Meukah ka keuh jak mita aneuk ridha. Padahai mandum ureuëng inong meunoe ka lheueh geujak bak Rasulullah meusidroe han geutem. Meusidroe hana geutem peuridha Rasulullah. Tidak ada daripada kami perempuan kecuali arada alaiha, datang di atasnya oleh Rasulullah, fata'bahu. Ha. Idza qila laha innama yatim. Bahkan dikatakan bahwa sungguhnya itu anak yatim. Meusidroe hana soe tueng. Ha? Meusidroe hana soe tueng Rasulullah, ia takot treuk digaji. Karena pakon Rasulullah nyoe aneuk yatim. Wa dzalika anna kunna narjul ma'ruf min Abi Sabi. Ka keuh lôn reuncana bahwa kheun lé Halimatus Sa'diyah itu, ya, Halimatus Sa'diyah reuncana untuk peubuet keubaikan. Maka nahlah kamoe, kamoe kheun yatim, wa ma asa an tasna ummahu wajada. Maka nahlah kamoe itu, kamoe nukrihuhu lidzalika, fama baqiyat imra'atun qadaman ma'i illa akhadtu radi'an ghairi. Falamma ajma'na al-intilaq, qultu li sahibi, "Wallah, inni la akrahu an arji'a min baini sawahibai wa la akhidhu radi'an, والله لأذهبن إلى ذلك اليتيم فلأخذته. قال: لا عليك أن تفعلي. Aku عسى الله أن يجعل لنا فيه بركة. قالت: فذهبت إليه فأخذته، وما حملني على أخذه إلا أني لم أجد غيره. Jadi, mandum-mandum hadis hana soe teurimong. Cuma lé Suwaibah, ya, lé Halimatus Sa'diyah, meunurot geuceuritakan di sinoe, bahwa si hana lé nyang laén. Laén ka abéh icok lé ureuëng laén leubeh awai troh bunoe. Sewa ka abéh icok lé moto lagak-lagak bunoe. Jadi nyang beulaku moto hana göt. Aku meunurot kheun nyan, والله لأذهبن إلى ذلك اليتيم. قال: لا عليك, bék gata peubuet keu lakoe, عسى الله أن يجعل لنا, mudah-mudahan Allah geubri berkat. وقالت, berkata Halimah, فذهبت إليه فأخذته وما حملني على أخذه, hana sesuatu yang bisa mendorong lôn untuk cok aneuk nyan kecuali hana ulôn peudapat nyang laén. Mana kalau ulôn cok akannya, ulôn kembali dengannya kepada tempat lôn, maka manakala ulôn peuduek akannya dalam lumueng lôn, menghadap di ateuehnya oleh, yaitu susu lôn dengan barang yang kehendak ia daripada laban. Maka dijieb ia sehingga troe ia, dan dijieb besertanya oleh saudaranya sehingga troe ia, kemudian tingeut mandua, وما كنا, dan tidak adalah kami, kami tidur besertanya sebelum demikian. وقام زوجي إلى شارفنا تلك فإذا هي حافل فحلب منها ما شرب وشربت معه حتى انتهينا ريا وشبعا فبتنا بخير ليلة. قال يقول صاحبي حين أصبحنا: تعلمي والله يا حليمة لقد أخذت نسمة مباركة. قالت: قلت والله إني لأرجو ذلك. قالت: ثم خرجنا وركبت أنا الثاني وحملتني عليه معي، فوالله لقطعت بركب ما لا يقدر عليه شيء من أمورهم. Jadi, singkat jih sejarah-sejarah jih bahwa yang pertama ilée kelebihan-kelebihan nyang geurumpok lé Halimatus Sa'diyah, yaitu unta, unta keu keulidée gobnyan, unta gobnyan nyang capiek nyang leumoh bak ijak, gobnyan nyang paleng awai troh keudeh u teumpat. Icah dudoe. Icah dudoe ngon beureukat Rasulullah. Nyang keudua, nyang geupeuseuleueng lé Halimatus Sa'diyah, nyang ata nyan ka treb hana berfungsi. Halimatus Sa'diyah peue ka lheueh kemo basa inoe. Ka lheueh kemo. Jadi puténg mom nyan hana berfungsi siblah, siblah nyang berfungsi. Rupanya hana berfungsi nyan supaya bék meujampu-jampu. Jadi keu Rasulullah ka lheueh keubah khusus, yaitu hanjeuet na nyang meujampu ngon ureuëng laén. Sangat luar biasa. Nyan kan sampai Rasulullah, keukailah Rasulullah pada Bani Sa'ad, sehingga apabila na lah thon nyang keupeuet atau nyang keulimong daripada lahirnya, terjadilah geuplah dada Rasulullah. Atahu Jibril, datang Jibril. Wa huwa yal'ab, teungoh main-main ngon aneuk miet ya. Teungoh main-main ngon kawan, tiba-tiba troh Jibril geucok geuplah. Fa akhadhahu wa sara'ahu, geureugam ia, geureugum ia akannya, wa syaqqa an qalbihi, geuplah até, geupeuteubiet ia akan até, maka geupeuteubiet seugumpal daging nyang jahat. Bak dia pakon na jahat, karena bak até geutanyoe na seugumpal daging nyang catah syaitan na, nyang selalu digoda geuda, geurah ia akannya dalam talam daripada dengan ie Zamzam. Kemudian geukeumbalikan lom teumpat, dan datanglah aneuk yas'auna ila ummi, yang berlari kepada ibunya, berkata ia, "Bahwa sungguh Muhammad sungguh dibunuhkan." Maka dihadap dianya itu Ya kalon itu ka pucat warna. Supaya ka nyan meunoe putra, yaitu geuplah dada untuk geucok ubena kebaikan-kebaikan. Jadi, nyang keutreb nyan sajan Halimatus Sa'diyah. Takalon nyoe ka hase lé nyoe, ya teuh. Takot meuninggai nyang bagian troh ureueng hana meusoe geuplah lé dada. Ha? Akhé jih ka keuh geujak pulang lah. Takut di ateuehnya Muhammad oleh Halimah sesudah ini kejadian, sehingga mengembalikan kepada ibunya. Maka nalah di si maknya hingga bahwa sampai ia akan umur 6 tahun. Ka keuh takalon nyoe aneh-aneh that kejadian bak Muhammad nyoe. Hana jeuet peulihara lé, teutakot-takot meudaleh treuk meuninggai. Jadi ka troh ureueng ngon ubé raya, han takalon lé aneuk miet laén, ka geuplah dada geusuet u luwa talam lom. Lagèe awak nyoe operasi nyoe beda lom, malaikat operasi. Hana payah ginting, hana payah sapu kan. Geuplah, geusuet, geupeuduek u luwa. Dan melihat oleh Aminah. Jadi, akhé jih Aminah ka peue kheun tinggai Rasulullah dengan Aminah. Jadi, teringat keu suaminya, teringat ia bagi suaminya Aminah, niscaya berangkatlah bahwa ziarah ia akan kuburnya di Yasrib. Jadi, kubur ayah Rasulullah ini di Yasrib, Yasrib. Maka keluar ia Aminah daripada Mekah, menempuh perjalanan kira-kira 500 kilometer. Jauh. Dari nanggroe Mekah u nanggroe Madinah, 500 kilo, Banda Aceh Medan. Leubeh na. Hana troh Banda Aceh Medan. Ka keuh namé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan peungkhadim gobnyan Ummu Aiman. Ka keuh troh keudeh geupiôh sibuleuen. Bak neuk woe nyan, ka keuh sakét lah Aminah. Ha. Sakét Aminah, bahkan dalam perjalanan meninggai nyang na teumpatnya di Abwab, hana troh Mekah. Dalam perjalanan woe, ka lheueh jak ziarah kubu ayah neuh, dalam perjalanan woe dari Madinah woe lom Mekah di Abwab, inan kemudian meninggai, yaitu Siti Aminah. Ka meninggai lom. Apa beudôh ka? Ha, peue na pertanyaan, bèk telat-telat that. Nyoe untuk pertama mantong. Santri belum, santri. Peue na pertanyaan, silakan. Mangga that ingat tu. Na pertanyaan, meuhana kaseb. Siap-siap untuk seumayang sunat duha. Takeulah meuhana lagèe meucut treuk. Na pertanyaan? Nyan na takheun 15 menit. Dan kepada neknya, kemudian geuseurahkan Rasulullah kepada neknya yang kasih sayang. Soe nan nek gobnyan? Abdul Muttalib. Sayang that, sayang that Abdul Muttalib. Wa ada bihi Abdul Muttalib ila Makkah. Dan kembali dengannya oleh Abdul Muttalib kepada Makkah. Wa kanat tarbunahu hafidatul yatim. Ka keuh geudidik ia akan cucunya yang yatim, yang baleueh meuninggai mak mantong. Fa raqqa alaihi, maka kasih sayang di ateuehnya Muhammad akan kasih sayang yang hana pernah kasihi keu cucoe-cucoe nyang laén. Sayang keu Nabi Muhammad lé Abdul Muthalib leubeh memilih, geuutamakan di ateueh cucoe-cucoe nyang laén. Na yah nyang geupeuduek bagi Abdul Muthalib fi dhillil Ka'bah, di bawah naungan Ka'bah. La yajlisu alaihi ahadun min banihi. Nah lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu datang yah, dianya itu ghulam, mata ubeut, geuduek, geucok yah akannya oleh apa-apanya. Yu'akhiruhu anhu. Fayaqulu Abdul Muttalib, "Idza ra'a dzalika minhum, da'u bani hadza wallah inna lahu lasya." Summa yajlisu ma'ahu ala firasyihi wa yamsahu dhahrahu biyadihi wa yasurruhu ma yarahu yasna. Dan geumbira ia akannya barang nyang geukalon akannya itu nyang geukeureujakan. Jadi geuutamakan kepada di antara aneuk-aneuk nyang laén, cucoe-cucoe nyang laén, leubeh geuutamakan, leubeh geusayang that lé Abdul Muttalib, yaitu Nabi Muhammad. Thon nyang keulapan, 2 buleuen daripada umurnya, 8 thon. Umu 8 thon 2 buleuen 10 uroe umu Nabi, meuninggai yaitu Abdul Muttalib di Meukah. Ka keuh geuseurahkan inoe keupada apa gobnyan Abu Thalib. Dan wa nahadha Abu Thalib bihaqqi ibnu akhi. Ka keuh gobnyan lah nyang cok, nyang melanjutkan kepengurusan, yaitu syedara gobnyan. Dan cukup sayang geucit Abdul Muttalib kepada Nabi Muhammad. Dan geukhusus ia akannya dengan kelebihan kemuliaan. Wa dhalla fauqa arba'ina sanah. Jadi 40 thon umu. Ya'izzu janibah. Wa yabsutu alaihi himayah. Geuhamparkan himayah, himayah. Jaga, brat that geujaga. Wa yusadiqu wa yukhasimu min ajlis. Dan meunan cit na, meudawa ngon ureuëng geupeutheun nyan, awak Quraisy nyan apoh Rasulullah, ha? Yaitu nyang tukang pertahankan tetap Abu Thalib. Untuk keu na sejarah nyang leubeh panyang lom kepada sejarah ngon Abu Thalib. Wallahu a'lam bishawab. Hana pertanyaan apa lagi? Rabbana anfa'na انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. صلى الله.